Elo. Ostatni dzień w Albanii. Staliśmy o 6 rano i jedziemy o 7. Tęcza! Dojechaliśmy do zamku gdzieś tam. Szliśmy. To jeszcze 300 metrów. Tak. Nie stać nas, żeby wejść. Nie mamy już albańskiej gotówki. Więc idziemy teraz naokoło zobaczyć sobie ten garnizon, fortyfikację. Tutaj przechodzimy wokół jednego bastionu. Tutaj w Albanii jest mnóstwo śmieci, mnóstwo. Ponoć stamtąd jest ładny widok. Jan będzie zdobywać bastion. Jeden Jan kontra cała fortyfikacja. Czy Albania ma jakieś szanse? Chyba nie. Hello. Wyjechaliśmy do fabryki oliwy, ale jest zamknięta. No fabryka. Zaraz będzie szamane. Przygotuj najpierw co powiedzieć. Będzie szamane. Jan zaraz nagra swoją kwestię. Elo, ma ktoś świnie? Elo, ma to świnie. Dupa mnie boli, nie tylko od jazdy, ale też od tego, jakie tu są ceny w porównaniu do Albanii. Za obiad 15 euro, mogę zjeść schabowego z ziemniaczkami i zupą za 5 euro. 3 obiady miałbym w tej cenie. A przynajmniej takie widoczki są. Kapcia. Znikamy stąd, ale jeszcze wam pokażę fort. Urocze weneckie domki. Rybki. Lecimy dalej. Zobacz, jak duże jest rozcięcie. Przed chwilą szedłem sobie i nagrywałem kontencik, nie? I się zajebałem w głowę. Ajajaj. Opatrzy się tylko trochę. Jedziemy do naszego miejsca i tam umyję sobie głowę i może coś jeszcze. Jo. Dzisiaj znowu rano staliśmy. Gospodyni zostawiła suchary, miód i marmoladę. Zmierzamy w głąb Grecji.
Co jest jeszcze? Trująca woda. To jest pewnie dla zwierząt w środku. Nie? Everybody that I knew is comforted and taking over you. And I swear even the ocean's change is you. Let's never rain again. Beats within my brain. Tam spać? Nasza piesza misła pod namiotem i śpimy. Śpimy tutaj, w gaju bodajże oliwnym. Tutaj będzie namiot. No więc to jest nasz obóz. Tam zachodzi słońce. Widok. Co będziemy dzisiaj wieczorem robić? W ogóle zauważyłem, że nie mam już prawie bieżnika. Mam takie poniszczoną oponę. Byliśmy tak głodni, że nie pokazałem wam jakie my kolacje, ale Jan jeszcze je, możecie spojrzeć. Jan je. Zjedliśmy tuńczyka z pitą, z serem, pijemy wino i czekamy na koniec dnia. Weselimy się i zobaczymy, gdzie my jutro właściwie jedziemy. Wszystko jedno gdzie. Gdzieś dojedziemy. Tam jedziemy. Nie ma. Spaliśmy. W tym namiocie. W nocy szczekały psy, były w ogóle takie dźwięki. Ja się bałem. Najpierw wstawałem tylko o 5, niby on mówi a teraz jest 8. Właśnie dopiero dobrze mi się spało, się nie budziłem po 5. Jak psy przestały szczekać cały czas. Ja miałem cały czas schizy, że ktoś idzie. No ja też właśnie. Ja raz byłem tak w półśnie i tak słyszę kroki, ale to się chyba okazało, że to ty po prostu się ruszałeś i raz było tak blisko, ja myślałem, że metr od namiotu jest i ja chciałem cię pacnąć, ale byłem w tak półśnie, że nie mogłem się ruszać i tak robię i siebie pukałem w rękę. Tak. Poraneczek. Znów mi się zepsuło. Tutaj luźną mam śrubę i z tej strony też. No i to się ujebało. I to znowu mi na ogonie wisi. Patrzcie. Tam odpadło. Tu też już zaraz odpadnie. A to wszystko trzyma się na tej jednej ostatniej śrubie, którą jeszcze dokręcę. Wyjąłem plecak i teraz plecak będzie jechać z tyłu. Tu nic nie będzie. To może zwiększę szansę, że mi nie odpadnie w trakcie jazdy. A jak odpadnie, to przynajmniej bez rzeczy. Patrzcie, co mi nawigacja pokazuje. Tak jedziemy.
Ale tam jest w ogóle wyjazd, tam gdzie ty jedziesz? Oj, ja podjadę. Mogę do tyłu się cofnąć? Że przepaść jest? To co mogę zrobić? Uważaj! Postanowiłem, że nie będzie problemu. Nie za skrzynię. Złap go za te przednie tylko. Za to. Mam go na biegu. Oj! No jeszcze. Tutaj trzeba wjechać na to. O kurwa! Od razu mi się coś zaczepiło. Pociągnij. Hello. Can we dare to the road? Oh, okay. Kolejne straty. Deflektor mi się połamał. Tablica mi lata z kierunkowskazami. Chcę to na trytytki przyczepić, żeby jak mi puści ostatnia śruba, to żeby przynajmniej nie odpadło. Będziemy jeść. Jesteśmy pod świątynią Apollona. Apollon to chyba jest z Mikei przyszło. Ale co ja tam? A jaki piesek. Dobry piesek. Aj, ty pierd... Patrz, tu jest namiot. A tu jest całkiem nieźle zachowana, zrekonstruowana świątynia Apolla. Wy się zastanawiali, co tak skrzypi. To moje buty. Idziemy do Lidla. Gotowi do jazdy. Zakupy są. Jeszcze idziemy na kolację. I co? Nic. Bla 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 bla. Jutro jedziemy odwiedzić Mykenę. Chyba jakieś święto. Śniadanko Argos. Patrzcie, jakie zrobisz sobie pyszne śniadanie w pięknym miejscu. Tutaj mieszkamy. Tutaj jest coś starego. Ciop. Patrzcie, gdzie przyjechaliśmy. To być może był skarbiec Agamemnona. Mykeni sobie tu byli sobie w Grecji do XII wieku jakoś.
Później przyszły wieki ciemne i przez 3 wieki nie został zapisany nic. Nic nie wiemy, co się wydarzyło tuż po mitycznej bitwie trojańskiej, wojnie trojańskiej. Co się stało, nie wiadomo, ale być może to jest skarbiec Agamemnona, króla Myken, brata króla Sparty, któremu zabrano Helenę. Helena, która została uwiedziona przez Parysa, który sobie wygrał najpiękniejszą kobietę na świecie od Afrodyty, dając jej złote jabłko. Tak, przez to właśnie, że jej dał to jabłuszko, Troja padła, Agamemnon zbudował sobie skarbiec, a Rzym został założony przez trojańskiego księcia, który uciekł spod Troi. To wszystko przez kobietę. Jesteśmy w skarbcu, ale nie ma skarbów. Niektóre są w muzeum w Anglii, a inne nie wiadomo. O, a czemu zniknęli? Nie wiadomo. Może zaraza, chociaż bardziej jest parę innych hipotez. Jedną to trzęsienie ziemi. Są dowody na to, że były niszczone budynki przez trzęsienie ziemi. Inna hipoteza to tajemniczy ludzie morza. Nie jest hipoteza. A co? To jest mit. Nie. Więc nie jeszcze się z Janem spieramy, co przez co, ale druga to ludzie morza. Dziwnie powiązana jest ta mityczna wojna trojańska z okresem, kiedy upadło Mykeny. Może się wykończyli. Kto to wie? Kto to wie? Jan, czemu Mykeny przestały istnieć? Lechici. A teraz chodzimy na Akropol Mykeński. Jestem teraz w magazynie wina. Tu było wino. Nie był magazyn wina, tylko grobowiec. Mykeńczycy. Kitek. Patrzcie. We visited the first day of our tour, the Acropolis of Athens. Wyjeżdżamy, a wam nie pokazałem jeszcze tego mieszkania. Sorry for my English, I tragic. My English. Where are you from? From Poland. From Poland? Yes. Who's this? Yes. From Poland? Yes. Now, if you want, there is a parking there if you want. Here 20 meters. Here is safe. I don't know. I'm not home. Yes. No one will steal it. Maybe you can see homeless. Many homeless people. Homeless can't drive motorbikes. Mamy tak mało windy, że musimy pojedynczo wjeżdżać. Winda starego typu. Jesteśmy na naszym tarasie i pokażę wam ulicę. Tam jest grupa bezdomnych, która tam mieszka, ma swój obóz. Tutaj, przechodząc dalej, tu są kolejni bezdomni, a tam bezdomny, który... Kolejny bezdomny. A tam dalej jest rondo z restauracjami, gdzie pójdziemy zrobić sobie pranie. Będziemy się zmenelić, nie? Zmenelić! Ale patrzcie, można wyjść na dach. A tu na dachu ktoś myje okno. I co robi? To jest mechanizm z naszej windy, który nas wozi. Tak. A tu browarki. Polej nam. To jest miasteczko na Wzgórzu Białe. Polej nam. Jak się nazywa to miasteczko na Wzgórzu Białe? Polej. Z białymi budynkami i niebieskie. Bliżej. Chyba bardzo popularne takie zagadnienie filozoficzne. Jak?
Idziemy do Muzeum Akropolis. Będę wam pokazywać, bo się skupię na zwiedzanku. Patrzcie, to jest magiczna sfera. Można z niej wywróżyć. Magikia Fajra. Ja wywróżę. Znajdziesz dużego maślaka w lesie. Tytuł mówi, że to jest stary człowiek. Opis mówi, że to Homer. Myślisz, że to jest Gol czy Pol? Pol. Ale jak pisze G, to podobnie wygląda. Nie możesz rozróżnić P od G. Chcesz zielsko?